Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg nyob hauv YouTube thiab hauv Facebook na. Ntawm no ces kuv yog Yag Yaj. Hnub no kuv rov qab mus tshawb tau ib zaj xwm txheej muaj lub npe hais tias Moob sib deev no yog. Tiam sis ua ntej kuv yuav tham zaj dab neeg no yog zaj xwm txheej no yog, kuv thov hais tag nrho ib tsoom phooj ywg nej cov uas nej ib txwm tsis nyiam noog na, tsis nyiam noog tham tej dab neeg sib deev yog, ces thov neb tawm hauv kuv tshooj mus saib rau lwm tshooj na yog. Ho yog nej cov ib txwm nej nyiam cov dab neeg hais txog kev sib daj sib deev los yog hais txog kev lom zem tej ntawd ces thov caw los koom nrog kuv tau na. Yog ntawd tsis pub nkim lub sij hawm yog, kuv yuav pib raws li hauv qab no na. Nyob li xyoo 2000 ntawd na, ces txawm muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug yog, ces nkawd kuj sib hlub kawg nkaus na, tiam sis nkawd tsis sib tau. Ces nws tus hluas nraug los tus hluas nkauj na, nws mus yuav txiv, nws mus yuav txiv tau muaj ib lub xyoo ces muaj ib tug me nyuam yog. Ces thaum tus hluas nkauj tus hluas nraug tsis sib tau ces tus hluas nraug kuj nco tus hluas nkauj kawg nkaus na. Ces thaum tus hluas nraug tus hluas nkauj nws yug tau me nyuam, ces tus txiv tsis nyob, tus hluas nkauj no tus txiv tsis nyob thaum twg na. Ces nws tus hluas nraug niaj hnub nqa qaib nqa qe rau noj ntag na, ces ua rau tus hluas nkauj rov qab muaj siab na. Ces nkawd rov qab sib tham tau thaum 2000 ntawd mus txog ntua txog thaum 2014 yog, ces kuj tau ntev kawg nkaus na, kuj tau muaj 14 lub xyoo na. Ces tus txiv yawg paub yog, nws tus txiv mas yeej tsis paub li na, tus txiv niaj hnub mus hauj lwm txiv tsis paub li os. Tab sis tus txiv yawg paub ces tus txiv yawg hais tias nws tus nyab deev hluas nraug no yog, ces tus nyab no cov neej tsa lawv hnov ces lawv tsis txaus siab na. Ces lawv tau tuaj muab tus txiv nplua yog 30 triệu nyiaj Việt Nam na. 30 triệu ces tej zaum yog li nyiaj dollar ces yuav yog 1500 dollar nej ntawd yom. Ces muab nplua tag li ntawd na ces tom qab no tau muaj li ob lub hlis tom qab no yog, ces tus txiv yawg chim siab heev na. Ces tus txiv yawg fiv kiag ib tug nyuj ntag. Ces tus txiv yawg tias, me tub, hnub no tsis tshua muaj hauj lwm thiab ces koj mus nram nroog mus yuav ib qho khoom rau kuv. Tus txiv hais li ntawd yom, ces tus tub yuav mus yuav khoom nram nroog na. Ces tus txiv fiv kiag ib tug nyuj ces hauv lawv lub zos mas yog ib qho muaj ntsis npog npog ne yom, es muaj ib tsob ntoo fab qhaum loj loj na. Ces tus txiv yawg thaum kaj ntug kiag ces tus txiv yawg daum tsob ntoo fab qhaum mus nyob saum ib nta ntoo yom. Ces mus daum nyob saum ib nta ntoo ces nws yuav muab, nws muab nplooj npog nws tag nrho tsis pub leej twg pom li na. Ces thaum nws tus tub mus dhau ces muaj li 15 nas this tom qab no, ces pom nws tus nyab ev lub kawm tuaj tawm hauv lub tsev mus, muab lub qhov rooj xauv rau ces tawm mus saib qab mus saib qab mus txog tim roob na. Ces nws tus hluas nraug nkawd yeej nyiag sib tham, nkawd tuaj nyob ua ke tim os. Ces nkawd cia mus rau saum qaum kev, ces ntawm saum qaum kev muaj kiag tsob khaub pos, ib tsob khaub pos, cov khaub pos peb hu khaub pos daj tab xyov nej khaub pos dab tsi na. Ces muaj kiag tsob khaub pos no, tsob khaub pos mas loj na, siab txij nkaus li ob tawm neeg na, ces hauv qab khoob ib txoj kev, khoob ib txoj kev, ces npua mus tau xwb txoj kev na, mas yog ib yam thav mab das no yog tias lawv kom yus nkag mas qhov ntawd yeej nkag mus tsis tau na. Tab sis nkawd cia nkag txoj kev los mus rau sab nraud ces sab nraud muaj lub qhov qos na, sab nraud muaj qhov qos ces nkawd cia li mus, nkawd cia mus txog ntawd ces nkawd cia mus hle khaub ncaws tag na, nkawd tab tom sib ze xwb, nkawd tsis tau ua dab tsi kiag na, nkawd tab tom sib ze, tus txiv yawg mus txog ces tus txiv yawg rho hlo riam na, twb nkaus rau tus hluas nraug, dab, koj nyob twj ywm tsis yaum nti xwb, koj nti mas kuv tua kiag koj tam sim no. Hais li ntawd ces tus hluas nraug ces tshee li tshee xwb ntag na. Ces thaum ntawd tus txiv yawg ua hais heev ces nkawd tias, ntawd ces thov, es muab tsi mas hais tom qab es muab khaub ncaws rau lawv hnav tso, thov thov tus txiv yawg pub khaub ncaws rau nws tus nyab thiab tus hluas nraug hnav na. Ces muab rau hnav tag ces tus txiv yawg ntawd mas hu xov tooj rau ib tug kwv tij Hmoob Yaj na yom. Ces tus kwv tij Hmoob Yaj no tuaj txog ces nkawd mus nrhiav hlua muab khi tau na, mas muab tus hluas nraug ntawd khi tau ces nkawd mam li coj los txog tsev. Ces mam coj txog tsev ces mam li hais na, ces tias tim li cas nkawd thiaj sib tham no yom. Ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd kuj tau qhia hais tias vim thaum ub nkawd tau ua nkauj ua nraug zoo heev nkawd sib tau na, nkawd thiaj li sib tham xwb no yom. Ces lawv muab soj ntsuam los ces nkawd mam li qhia tias nkawd twb tham ntev puag thaum 2000 ntawd no na, thaum tus thawj thawj tus me nyuam, tus hluas nkauj ntawd nyob nruab hli, es tus txiv tsis nyob na ces tus hluas nraug pheej nqa qaib thiab nqa qe tuaj rau tus hluas nkauj noj ces kuj rov qab nce txog thaum nkawd quav sib tham yom, rov qab nco txog cov kev hlub zoo zoo na. Ces nkawd tias yog li ntawd mas thaum ua ntej thaum tus txiv yawg hais ntawd yom, ces nws tus nyab ntawd cov dab laug tsis txaus siab na, lawv twb nws fas 30 triệu na, lawv twb muab nws nplua li 30 triệu. Ces tom qab no ces nws chim siab heev na, ces nws muab nws tus nyab tus hluas nraug ntawd, nws muab nplua yog 30 triệu, ho nws tus nyab ntawd cov dab laug na tsis txaus siab muab nws nplua no, nws muab nplua 70 triệu na. Ces nkawd muab nplua tag ces tus tub no los nws kuj tsis txaus siab yuav yom. Ces yog li ntawd lawv thiaj txiav txim siab muab tus nyab ntawd nrauj na. Ces lawv muab tus nyab ntawd nrauj tau ob lub hlis, tau muaj ob lub hlis kiag na. Ces ho muaj ib tug hluas nraug, nws kuj rov qab tuaj tham nkawd ces tus hluas nraug no mas yog kuj yog poj niam poob thiab no. Ces tuaj tham ces nkawd cia sib yuav na. Ces nkawd sib yuav tau peb hnub nkawd rov qab tuaj xaus tshoob. Tuaj xaus tshoob ces nkawd rov qab mus txog tom kev os. Ces muaj ib lub, peb hu tias toj pob no, ib lub toj pob tu pem roob los na. Ces los txog ntawm, los txog rau txoj kev, muab txoj kev meem mias tag na mas tshuav ib qho me me luaj li ib lub qhov cub na. Ces txaus tsheb mus xwb ces muaj ntsis dab tuag ces tus poj niam tias nqis tsheb mas mam thawb mus tab sis tus txiv tias mus tau no ces tus poj niam nqis tsheb na ces tus txiv mus ces xyov yog ua li cas li thiab lauj, tsis paub li na qhov no na. Ces tus txiv cia li cuag dab tsi chua ces tus txiv thiab lub tsheb poob rau nrad na. Ces lub tsheb ces qhuav saum no tus txiv ces poob rau nrad kwj ha ces mus txog ces tus txiv twb tsis zoo thiab na. Tsis zoo ces kuj txhais tau tias kuj tag sim neej thiab. Ces tus txiv kuj tag sim neej ces lawv cov tuam mej koob tias yog tias ib yam li tus txiv zoo zoo ces tau xwb tab sis tus txiv tsis zoo ces tam sim no ces nkawd tsis pom qab cas ces cia nkawd coj nws tus txiv mus ua dab qhuas xwb ho lawv tus nyab ntawd ces rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob xwb. Ho yog mus los ib yam kuj lawv kuj pab tsis tau dab tsi thiab no yom. Yog ntawd ces tus nyab ntawd thiaj rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob na yom. Es zaj xwm txheej no ces twb yog tus kwv tij Hmoob Yaj uas nws tuaj nrog tus yawg txiv ntawd ntes tus hluas nraug ntawd na, nws muab rau kuv tham na yom. Es txawm tias kuv tham tau zoo li cas los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab na phooj ywg na. Kuv ntseeg tau tias xyoo tshiab no koj yuav tsum ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ho hais txog ntawm kuv tus kheej los kuj thov tsaug tag nrho rau nej tsoom phooj ywg, nej tseem tuaj koom nrog kuv thaum pib los thaum xaus no thiab yom. Thov xyoo tshiab no nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab na. Nej yuav mus ua lag luam txoj kev twg los mus zoo los zoo, mus ua yam twg tau yam ntawd yom. Yog li ntawd nyob zoo na, muaj zaj tshiab kuv mam rov qab tham rau peb mloog dua na. Bye bye.